Lolli. Hey. Unglaublich! Schon seit 2 Jahren bin wir da am Videos drehen in Riesta. When I was a little boy, I liked to catch the rain. While people all around my town watched it flow right down the drain. But 'cause our little shed in the bush wasn't on the main, the only water we had to use was in a tank got from the rain. 'Cause there's no such thing as waste. Und ich bin am Zurückschauen, ich bin die alten Videos am Schauen, weil jetzt in diesem Video kommen der Haufen alte Videos zum Zeigen, wie es war, wie es war. Und schon noch krass, was da alles geht. Und eigentlich ist es gar nicht so viel passiert. Hätte noch viel mehr können passieren. Aber ja, ich bin froh, bist du da. Willkommen in 2 Jahren Riesta. Achtung, fertig, los! Das ist jetzt das Video. Das ist der Anfang. Und das ist übrigens der Colin, mein bezaubernder Mann. Willkommen in Dresden. Schön, bist du da. Claudia, eigentlich musst du mal vor die Kamera. Ich bin eigentlich nicht bereit für die Kamera. Viel Spaß beim Schauen. Waste. Only stuff in the wrong place. In den letzten 2 Jahren ist so viel passiert. Wie da die Stege und alles hat sich geändert. No, there's no such thing as waste. Ja, einiges haben wir neu gekauft. Aber das meiste haben wir wieder verwertet. Stein vom Schweizer Häusli. Misusing water's a disgrace. Wir haben unsere Zügelboxen, es ist jetzt Bar und Hühnerstall geworden. Moved to the city, rented a house on my way to buy a bed. Saw one lying on the side of the road, so I took that one instead. Der Mike hat es einfach vor die Haustür da. Geiles Siech! Also found a fridge, a couch, and a big old plasma screen. And the biggest pile of thrown out stuff that I had ever seen. But there's no such thing as waste. Oh no. Only stuff in the wrong place. Yeah. That's right, there's no such thing as waste. That old landfill is a disgrace. Bena, kommst du auf die Seite oder bleibst du dort liegen? Feiner Hund. Der Boden und der Deckel sind schon mal da. Der Rest muss noch versargt werden. Dort die alten Bäume sind Allees und Pergolas geworden. Und ja, also ein Unterschied sieht man auf jeden Fall. Vor allem da ums Haus hat sich so viel geändert und hat so viel Arbeit gegeben, die verschiedenen Ställe zu machen. Down the track, I found out that diesel cars can run on veggie fat. Bought a truck and hit the road, smelling like fish and chips. I rescued piles of wasted oil from the back of restaurants. Yeah, I'd be a fool if I bought my fuel when there's oil nobody wants. 'Cause there's no such thing as waste. Oh no. Only stuff in the wrong place. Yeah. I said there's no such thing as waste. That old idea's gotta be replaced. Now we gotta refuse, reduce, reuse, repair, recycle. Die Ställe sind sich ja fortlaufend am Vergrößern und Gehege, weil es kommen ja fortlaufend neue Tiere dazu. Ja, und Alois, merkst schon ein bisschen einen Unterschied, oder? Wenn du jetzt das Video schaust. Use, reduce, reuse, repair, recycle. Beim Bauern haben wir unseren Pergola und Sitzplatz und Outdoor-Küche. Haben ihr ja auch schon gesehen. Das ist entstanden, damit wir mit Freunden und Familie genug Platz haben zum Sitzen und Essen und Drum und Dran. Und es hat aber nicht schon immer so ausgesehen. Da ist einmal ein Gartenhäuschen gestanden, so ein kaputtes, verschrottet. Und eben mit Freunden, also in dem Moment mit dem Dominik und mit dem Dave, also Freunde und Familie, haben wir das aufgeräumt. Now I get my things out of garbage bins and I compost every crumb. I save my seeds and eat my weeds and feed the leftovers to your mum. Gonna build a house from the rubbish tip, gonna keep this planet clean. Reuse ideas that have been round for years to live within its Der Colin auch mal etwas von Knotentechnik. Machen wir der gute Samariter. Schläufli drüber, Schläufli rein, und durchziehen. Fertig. 'Cause there's no such thing as waste. Oh no. Only stuff in the wrong place. We did it, did it, we did. I said there's no such thing as waste. Yeah. So, und mit dem Dominik, allgemein, mit dem Dominik, einem Freund, der schon sehr viel geleistet hat da oben. Auch wenn er noch nicht viel da war, aber jedes Mal, wenn er da war, haben wir extrem viel geleistet. Danke, Dominik, die letzten 2 Jahre bist du mega in Hilfe gewesen. Aber, Dave, danke vielmals, die letzten 45 Jahre bist du also mehr als nur ein guter Vater gewesen. Mein Vater ist dabei am Fahren. Und jetzt gerade möchte ich mich bei dir bedanken für all deine Hilfe und Unterstützung, für alles, was du für uns machst. Gott sei Dank gibt es die zwei. Only opportunity to be embraced. Es ist eine Wäschmaschine, ihr seht das. So, wir fangen jetzt an. Mein Vater und ich laufen den Hügel drauf. Hoi, Vater. Hallo. Also mein Vater sagt, wir können das schneller, wir gehen nochmal runter. Ist noch lustig. Als wir angekommen sind, haben wir gesagt, ja, wir wollen mindestens ein Jahr, 2 Jahre warten mit dir anschaffen. Aber ja, es ist dann anders rausgekommen als geplant. Wie halt so ist mit diesen Plänen. Hä, Feina, wer ist bei dir? Sophia, die Tochter von Colin. Und wir sind jetzt gerade auf dem Weg zum Babybüsi abholen. Everywhere my friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, treat your friends as you'd like them to treat you. Well, who are all these friends, I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. But friends are always right there when you need them. Genau, das ist schon das dritte Mal, dass du Claudia besteigst. Du solltest im Fall die Hühner besteigen. Da unten sind's, nicht Claudia. Making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends. Es ist Sonntagabend. Ich fange die neue Woche gerade an. Wir sind selber ein bisschen überrascht und überrumpelt. Wir haben nicht damit gerechnet, dass wir heute Abend schon die Sunny Breeze heimnehmen. Und es hat auch noch ein Schaf dazu gegeben. Wir haben jetzt Sunny, die Esli, Mutter. Hoi, Sunny. Hinten dran. Ach, ich zeige es euch anders. Das ist Sunny, unsere neue Mitbewohnerin. Das ist Breeze, unsere neueste junge Baby, Tochter von der Sunny. Und das ist Claudia, die schönste Frau von Triesta. Und hinten dran haben wir unser neues Schäfli. Schäfli haben wir noch geschenkt bekommen, weil sie schon alleine war. Und ja, Schäf sollte nicht allein sein. Kommt sie ja zu uns. Hey, Claudia! Und das alles zum Anfang von einer neuen Woche und einem neuen Jahr. Das 23 geht los! And you may recognize them as someone whom you depend. Konzi und ich. Gell? Nein, jetzt habe ich gerade kein Rüebli mehr. Aber wir zwei sind jetzt gerade gut auf dem Wanderweg angekommen, gell? Jetzt gehen wir gerade schauen, wo dein neue Daheim ist. Hoi, Monsi! Ja. Er hat Sunny und Breeze schon kennengelernt. Es hat Lärm gegeben und jetzt will Sunny mitlaufen. Das wird spannend. Schau mal, wie sie güchselt. Ja, Sunny! Das ist der Monsi. Das ist der Monsi, ja, haben ja gesagt, er kommt, gell? Hä, schön. Hoi, Monsi. Ich will noch nicht das Hoi. You'll find friends in unexpected places. Plants, animals, and other people too. In real life, more than in cyberspaces. Sind zu viert auf dem Heimweg. Das ist Bonnie. Und das ist der Drake. Hallo zusammen. Gehen wir zu der ersten. Freude. Ja, sehr. So, schau mal. Schau mal, Freya und Iduna. Schön auf Abstand mit den neuen Mädels. Sind all da angekommen. Unser neuer. Ja, wie sagt man, Gruppe Gitzis? Herde, ja, unsere neue Herde Gitzis. Erst, was sich zu mir angetraut hat, ist Shakti. Hä? Shakti, du und ich werden wir das Team. Hä, Shakti? Willst du meine führen? Willst du meine kleine Geiss? Bist willkommen auf jeden Fall. Oh. To be a good friend, here are some things that you need: honesty and loyalty and all the cups of tea. Oh, with the trees. Aber eins muss ich sagen: Zum Glück haben wir das Universum uns treiben lassen und all die Tiere zugetan, weil eins ist klar, ohne Tier möchte ich nicht mehr sein. So schön, die Kommunikation und der Zeitvertreib mit dir. So schön, so schön. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You and you and what about you? And them and that thing over there. Not even really a thing. It's my friend. Hey, well, we're all friends. Aber auch ganz viel erledigt haben. So grosse Schritte haben wir angefangen zu machen, wo wir angefangen haben, mit den Woofers zusammenzuarbeiten. Und ich freue mich auch auf den Sommer und Frühling mit Woofers zusammenzuarbeiten. Ab dem 2. Mai geht's los mit den ersten Woofers. Und ja, mit Woofers haben wir wirklich viel erreicht. Gut, nicht nur alle Erfahrungen sind gut gewesen, aber wir haben viel erreicht. Dank der Woofers. Ich kann es euch nur empfehlen, mit Woofers zusammenzuarbeiten. Es ist eine Bereicherung für jeden. Our street's a radish neighborhood. We planted every seed we could so it would let us turn up all the beats. We sent our roots deep underground and new ideas bloomed all around. We're all digging, living on our street. 'Cause there's goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Nicole, du hast noch wissen, was der Helikopter kostet wird. Ja, zum Vergleich mit meinem Rücken gar nicht so viel. Also es ist ja so, du zahlst mal den Anflug. Wenn jemand anders in der Nähe... Hey, hört auf Ballen bitte! Wenn jemand anders in der Nähe den Heli auch gerade braucht um die gleiche Zeit und sie können es kombinieren, ist es nur 198 Franken Anflugsgebühren und sonst ist es 390 oder 398 Franken Anflugsgebühren unter der Woche. Und dann jede weitere Minute ist, also dann zahlt man 41 Franken pro Minute. Jetzt, wo wir regelmäßige Flüger sind. Am Anfang war es noch 82 Franken. Und zwischen Mai und Oktober hat Air Zermatt noch den Rundflugdienst am Samstag. Das heisst, man kann sich eintragen, um am Samstag zu fliegen. Sie sagen dir aber, wann geflogen wird. Und dann kostet der Anflug nur 80 Franken. Aber trotzdem noch 40 Franken für jede weitere Minute. Genau. Das sind die Preise, Nicole. Aber eben, wie gesagt, so teuer ist es nicht, wenn man denkt, man kann aufs Mal 750 Franken in unsere Helibox Reinpacken und runterfliegen. Und wenn man sich gut vorbereitet, braucht man auch nur 1, 2 Minuten, weil von dort oben bis da unten, bis alles da ist, geht es knapp eine halbe Minute mit dem Helikopter. Und darum braucht es gar nicht so viel, wenn man sich vorbereitet. So ist es. Ich habe so Freude. Abfall ist Bigge. Ha! Jungs, danke vielmals für den ersten Schritt. We started off by baking bread and turned out baking bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle where we like. Hure geil, hure schnell gegangen. Hey, ich muss echt sagen, Air Zermatt sind die geilsten. Hey. Ich weiss nicht, das hat jetzt auch hure schnell geklappt. Mega geil, hey, wirklich. Genau so habe ich es gern. Danke, Mike, danke, Air Zermatt. Getting by for free is how we roll. With the goats and chickens, bees and birds, and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Weil ich weiss, wir haben schon so viel geschafft. Wir werden noch so viel mehr schaffen die nächsten 2 Jahre. Und vor allem dank deiner Unterstützung. Und wenn du sagst, was? Ich habe ja gar nichts gemacht, ich bin gar nicht oben gewesen, zum Helfen. Ja, das kannst du ändern. Aber wie du immer am Schauen gewesen bist die letzten 2 Jahre, wie du immer wieder geliked hast und immer wieder kommentiert hast und über die Leute über uns geredet hast, das hat uns geholfen. Wirklich, ganz, ganz fest. Danke vielmals. So fängt es an. Gehen wir über zu einem, wo wir schon ein bisschen gemacht haben. Our garden's now immense, 'cause we pulled down the fence. Well, that might sound intense. Es werden Licht. Ganz neue Perspektive. So sieht es dann gerade ein bisschen anders aus. Ich würde sagen, geile Sache. Uns kann man brauchen. Oh, so come on and let's all grow it on our street. One, two, three. Barbara, du hast jetzt zum Beispiel gefragt, wegen den Bäumen, die wir im Crowdfunding bekommen haben, und allgemein die Bäume, die wir gepflanzt haben. Weil in diesen 2 Jahren haben wir ja natürlich nicht nur gebaut und umgegraben und Sachen verändert und aufgeräumt, sondern wir haben natürlich auch ganz viel gepflanzt. Wie zum Beispiel das Chüesibaum da, der so schön am Wachsen ist. Das Jahr gibt es sogar auch Chüesi, seht ihr? Ja, wir haben schon über 304, also ja, nein, also mit Blumen und alles, was wir gepflanzt haben und Gemüse. Wir haben schon gut über 500 verschiedene Sachen gepflanzt. Natürlich haben sie nicht alle so gut überlebt oder gar nicht überlebt wie der Chüesibaum. Aber ich zeige euch jetzt ein bisschen, was da so gegangen ist. Und ich zeige euch, wie wir es gepflanzt haben. Und dann können Sie so ein bisschen hier und her, zum Beispiel eine Wildhecke sind wir am Pflanzen, haben wir gepflanzt. Wir haben eben Bäume gepflanzt, wir haben einen Haufen gepflanzt. Aber ja, ich zeige euch jetzt, wie es so das am Gediehen ist. Let's plant some trees. Let's plant some trees. So, schaut mal da hinter mir. Wuhu. Seht ihr? Yeah! Es ist schon die erste Lieferung mit den Pflanzen gekommen. Nice and big and shady, oh, covered in leaves. Well, they're good for the air, they're good for the ground. I just wanna see trees Am growing allerschönsten all over town. So let's wächst plant some trees. logischerweise beim Klanghang oben, weil Well, let's oben plant some trees. hat es auch am meisten Hip, hip, hooray. Wasser. Und ja, da kommt alles, alles. Than you someday. Well, the best time to plant a tree was 20 years ago, but the second best time is right now. So let's go, let's plant some trees today. Sag mal, der Rhabarber da. Herrlich. Bring everybody joy as they watch them grow. Yes, they will. Well, if you get down on your knees and plant you some trees, well, they may still be here in many hundreds of years. You can climb, you can Es ist hide, you immer can wieder live eine by your wahre side. Freude. Rig a high line and fly and Sehen, feel the deepest of wie die pride Zeug, when die you wir da plant gesetzt some haben. Trees. Dort mal mit dem Michi und mit dem Patrick, Well, let's wie das plant auch so some schön trees. Wächst. Richtig motivierend. Und macht Freude. Macht Oh, Freude. Let's plant some trees today. Da kommt er wieder wunderbar. Treibt sogar vom Boden aus noch ein bisschen. Die einen besser als die anderen. Aber ja, auch der ist noch am Kommen. Der hat natürlich halt viel Konkurrenz. Also weil eben da, unter dem australischen Teich, hat es natürlich viel Feuchtigkeit, viel Wasser. Und darum viel Konkurrenz. Aber es hat auch Flicken, wo Stickstoff im Boden dort binden. Was ja super ist, darum wächst der zum Beispiel so wahrscheinlich so gut, vermute ich. Aber herrlich, herrlich. Und da hinten durch sieht man auch noch wild Sträucher, die wir gesetzt haben. Wächst alles da. Wunderbar. Wunderbar. Es ist wie ein grosses Vorbild von mir, sagt der Sepp Holzer. Dass das, was überlebt, ist dann stark. Und das wird für immer da sein. Genau. Und darum ist das schon gut. Schon gut. Die Natur weiß, was es braucht. Und dann wächst das, was es wächst. Designer, you're now a recliner. So long and thanks for the yield. And your tools left behind have all sharpened our minds to keep growing the change in the field. So, und zum letzten Frage von dir, Marian, betreffend Schule, wie sie da läuft in der Landwirtschaftsschule. Tipptopp. Ich bin zufrieden. Ich bin dankbar, dass wir eine Lösung gefunden haben, dass ich auch weitermachen konnte. Ich habe jetzt noch einmal Schule und dann habe ich das erste Lehrjahr wieder also das erste Lehrjahr abgeschlossen. Letztes Jahr habe ich das zweite Lehrjahr gemacht. Das mache ich nächstes Jahr wieder. Ja, ich habe sehr viel gelernt über alles Landwirtschaftliche natürlich, aber auch über Zwischenmenschliche habe ich ganz viel gelernt über mich und ich bin wirklich ganz, ganz zufrieden mit, wie es rausgekommen ist. Mit mir selber, mit meinem eigenen Wachstum, mit meiner eigenen Lernkurve, mit dem Notendurchschnitt tipptopp. Und ja, die anderen, das, was mir das Menschliche, Zwischenmenschliche beigebracht hat. Ja, weiss nicht, sie haben vermutlich nichts gelernt, aber nichtsdestotrotz, schön darf ich die Schule machen. Danke fürs Nachfragen. Hoffentlich antwortet das deine Frage. Und ja, wenn wir die Noten anschauen, ich habe so ungefähr einen guten 5er-Durchschnitt. Genau so ist es. The future is looking quite shady under all the ideas that you've grown. Oh, und was ich möchte sagen, ist, ich gönne und ich hoffe, all die, die letztes Jahr mit mir in der Klasse gsi sind und jetzt das Jahr abgeschlossen haben, hoffe, es ist alles gut gegangen und geniessen das Bauernsein mit EFZ. Hey, toi, toi, toi. Look out the window at food in the ground gives us power to face the unknown. But trees eat us all in the end. So plant one for me when I'm gone. And if you hear that I've died, you can tell them they've lied. I'm just shading out somebody's lawn. Schau mal, mit den blauen Augen. Oh, das ist wie ein Fischmaus. Der. Oh, der hast den besten, der ist dein bester Tapping Buddy. Into the rhizomes of wisdom. You wove them all into a tale. And with seeds in your pockets and dirt on your hands, you took us into the belly of the whale. Matti, bist du hier, Took Mama? Us into the belly of the whale. Komm hier. So go on and tell us another. Komm zu mir. Hier Your stories are food for the soul. Ja, bist du ein feiner Hund. Nein, ich bin nicht zu Trieste, ich bin nicht daheim, aber trotzdem hat es so einen Hund rum. Und ja, ich bin gerade auf Besuch und der Hund, den ihr seht, oder den ihr den Schwanz gesehen habt, der ist auch öfters in den Videos vorgekommen. Und darum freut es mich jetzt auch, dass er gerade im Zweijahresrückblick auch gerade da ist. Ja, ich hoffe, ihr habt es genossen. Ihr habt einen Haufen gesehen. Ich glaube, so Helikopter, Flüge, Vorher-, Nachher Bilder, so die wichtigsten Abenteuer, die wir erlebt haben. Ja, ich glaube, das haben wir alles zusammengepackt in dem Rückblick drin gesehen. Und ich freue mich, dass schon 2 Jahre, die Zeit ist auch schnell vorbeigegangen. 'Cause your stories are food for the soul, helping us to see the forest for the trees and ourselves as a part of the whole. Also denkt dran, teilen, abonnieren, liken, weiterverzählen. Ja, und einfach danke auch, dass ihr immer schaut und uns treu sind in dem Sinn und Interesse daran haben, was wir alles so erleben und wie es bei uns weitergeht. Und ich wünsche euch ganz, ganz, ganz viel Freude auch weiterhin. Though the problems around us are many, the answers come to us with ease. Take care of the land, your friends and your family, and remember to plant lots of trees. 'Cause trees eat us all in the end. So plant one for me when I'm gone. Then if you hear that I've died, you can tell them they've lied. I'm just shading out somebody's lawn. Yeah, well, trees eat us all in the end. So plant one for me when I'm gone. Then if you hear that I've died, you can tell them they've lied. I'm just shading out somebody's lawn.